Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene ife timamvetsera mwachidwi kuti Mulungu mwa atumiki ake atiyankhula zotani, ndipo tikamvetsera timatenga zoti tikachite povomera kuti yankhulani Ambuye, ine mtumiki wanu ndili kumva. Mtumiki ntchito yake ndikutumikira zimene wamvazo, komatu si nkhani yongomvetserayi. Mulungu akatiyankhula ife tikamvetsera, nafenso timayankhula nkhawa zathu. N'chifukwa lero tipeza chitsanzo chabwino chomvetsera mawu a Mulungu m'moyo mwathu. Lero pa 25 Julayi chaka cha 2023, la chiwiri la Mulungu wa 16 pa chaka, mayi wathu Eklesia akukondwerera polemekeza moyo wa Yakobe oyera Mpostoli. Ndipo mawu athu ayamba akuchokera mkalata ya Paulo yachiwiri yolembera Korinto, mutu wa 4 ndime ya 7 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi amwayi wawo Mlenga kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi Salimo namba 126. Anthu amene amafesa mbewu akulira adzakolola akufuula ndi chimwemwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 20 ndime ya 20 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso abale ndi alongo timvetsere limodzi kuti Mulungu akutiyankhulanji tsiku la lero. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Korinto, mutu 4 ndime ya 7 kulekeza 15. Abale, koma ife ndife mbiya zadothi chabe zosungiramo chumachi, kuti padziwike kuti mphamvu zazikulu zoterezi ndi za Mulungu, osati zathu ayi. Tikuona masautso a mtundu uliwonse, koma osaphinjidwa. Tikuthedwa nzeru, koma osataya mtima. Adani akutizunza, koma sitisowa wotithandiza. Akutigwetsa pansi, koma sitikugonja. Nthawi zonse tikuyenda nayo imfa ya Yesu m'thupi mwathu, kuti moyo wake uonekenso m'thupi mwathu. Pakuti nthawi zonse, ngakhale tili ndi moyo, tikuperekedwa kuimfa chifukwa cha Yesu, kuti moyo wake uonekenso matupi athu amene amafa. Motero ife timaperekedwa kuimfa, koma chimenechi chimakupatsani moyo. Malembo akuti, ndidakhulupirira n'chifukwa chake ndidalankhula. Tsono popeza kuti ife tili ndi mtima omwewo wokhulupirira, ifenso timalankhula, pakuti tikudziwa kuti Mulungu amene adaukitsa Ambuye Yesu kwa akufa adzatiukitsa ifenso pamodzi ndi Yesu, nadzatifikitsa pamodzi nanu pamaso pake. Cholinga cha zonsezi nchakuti inu mupindule, ndipo kuti monga momwe anthu olandira madalitso a Mulungu akunkana achulukirachulukira, momwemonso othokoza Mulungu achulukirechulukire ndi kumchitira ulemu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 20 ndime ya 20 kulekeza 28. Pa nthawiyo mkazi wa Zebedeyo anadza ndi ana ake kwa Yesu, namugwadira kuti ampemphe kanthu. Yesu adamufunsa kuti, amayi, kodi muli ndi mawu? Iyeyo adayankha kuti, ndimati mulonjeze kuti mu ufumu wanu ana anga awiriwa adzakhale wina ku dzanja lanu lamanja, wina ku dzanja lanu lamanzere. Koma Yesu adayankha kuti, simukudziwa zimene mukupempha.
Kodi inu mungathe kumwa nawo chikho cha masautso chimene ndikudzamwera ine? Iwo aja adayankha kuti, inde tingathe. Apo Yesu adati, chabwino, mudzamwa nawo chikho changacho. Koma ineyo sudindo wanga kusankhula munthu kuti akhale kudzanja langa lamanja kapena kudzanja langa lamanzere. Atate ndiwo adzapereka malo amenewa kwa amene Atatewo adawakonzera. Pamene khumi ena aja adamva zimenezi adapsera mtima abale awiri aja. Koma Yesu adawayitana ophunzira akewo nawawuza kuti, mukudziwa kuti olamulira amadira anthu awo masuku pamutu. Akuluakulu awonso amaonetsa mphamvu zawo pa anthu awo. Koma pakati panupa zisamatere ayi. Aliyense ofuna kukhala mkulu pakati panu akhale mtumiki wanu. Ndipo aliyense ofuna kukhala mtsogoleri pakati panu akhale kapolo wanu. Chitani monga mmene adachitira Mwana wa Munthu. Adabwera osati kuti anthu adzamtumikire ayi, koma kuti iyeyo adzatumikire anthu ndi kupereka moyo wake kuti awombole anthu ochuluka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga tanenera poyamba, abale, lero tikuchita chaka cha Yakobe Mpostoli, ena amamutchula kuti Yakobe the elder. Ndicho linga choti tisiyanitse pa ophunzira Ambuye Yesu paja panali Yakobe awiri. Wina anali Yakobe mwana wa Alifeo, koma uyu ndi mwana wa Zebedeyo, mwana wa Zebedi, amayi ake Salome, amene tamva muthenga wa tsiku la lero akupita kwa Ambuye Yesu kuti akapemphe zosowa za ana awo. Iyeyo amachokera ku Betsaida, ndipo limodzi ndi m'bale wake Yohane adavomera kuyitana kwa Ambuye. Amachokera ndithu m'banja lochita bwino, chifukwa mbiri imasonyeza kuti nthawiyo kukhala ndi boti lawo maneti awo sichinali chinthu wambayi, ndiye kuti iwo tinali takapitawo tachuma cha bambo awo. Choncho Ambuye Yesu anapatsa mayina onena kuti opsa ngati bingu, the sons of thunder, abowanenji. Timamva kuti ndi mpostoli oyambirira kuphedwa ndi lupanga mchaka cha 42 AD ndi Herode. Nthawi imeneyo Herode akulamulira kuti agwa njala m'dziko lake. Herode amafuna apange za corruption monga zikhalira masiku ano, kuti agwiritse ntchito chuma molakwika. Koma anthu anagalukira, anthu anaukira, ndipo pofuna kuphwetsa mkwiyo wake, Herode amaona ngati akupangitsa zonsezo ndi ophunzira Ambuye Yesu motsogozedwa ndi ameneyu Yakobe. Choncho adamupha pondula pa khosi, ndi chitsimikizo kwa ife kulolera kuvutika chifukwa chofuna kuti ena apeze mtendere. Mwa iyeyu muli zambiri zimene tingatole posinikasinika mmoyo wathu. Choyambirira anali ndi kuthekera pompo kuvomera kuyitana kufuna kwa Mulungu. He's showing us readiness to answer God's call. Don't delay conversion. Tisamachedwe kutembenuka mtima tikamva kuyitana kwa Mulungu. Pali nyimbo imene amayimba anzathu yatchuka pakatipa, mwinaso ena mpaka yafika mpaka kuma stadium eti. Lipenga loyamba sinamve, lipenga lachiwiri sinamve, lipenga lachitatu sinamve, dzataya moyo wanga dzataya. Akunena kuti Mulungu akamayitana koyamba ngati takuometsetsa zapansi pano osamachera khutu zimene iye akuyankhula sitimvayi, kachiwiri osamva, kachitatu osamva, kenaka kuti timataya moyo wathu. Koma tikamuyang'ana Yakobe sanatekeseke, sanapange procrastinate kuyankha kuyitana kwa Mulungu. Ino ndine Mulungu amatiyankhula njira zosiyanasiyana. Tiyeni tilolere kusiya zonse for the sake of the gospel, for the sake of our faith. Iyeyo anasiya atate ake, anasiya boti lake, monga nanenera kuti anali ochitika bwino. Akanatha kunena kuti ndili ndi ntchito yoti ndisamale, ndili ndi family yoti ndisamale, I have personal ambitions to achieve. Koma zonsezo anazika pambali. Nthawi yabwino yoyankha kuyitana kwa Mulungu ndi leroli ndi tsopano. N'chifukwa chake tikawerenga pa tsiku la phulusa lija mawu achiwiri, Paulo oyera amatitsimikizira kuti nthawi itu yabwino ndi ino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndi lero tsiku la chipulumutso, amamaliza choncho. China chimene tikuphunzira mmoyo mwake ndichonena kuti it's one thing kuvomera kuyitana kwa Mulungu, and it's another thing kusiya boti kumatsata Yesu Khristuyo. Ambiri mwa ife kamba zona tidavomera kuyitana kwa Mulungu, tidavomera kufuna kwa Mulungu, koma sitidasiye maboti athu.
mabote athu amaonekera njira zosiyanasiyana. Tikavomera kuitana kwa mulungu tizisiya ndi mabote athu omwe. So Jesus would be top priority in our life. Koma ambiri Ambuye Yesu ndi mawu ake, they are not a priority. Timapanga za Ambuye pamene ndapeza mpata. Mupita ku church, ndikapepukidwa amwali kumachitanso kunyadira. Ayi. Ife amene tidamva kuitana kwa mulungu, Jesus should be our very top priority. Sakunena kuti ndekuti tisiye ntchito zathu, tisiye mabizinesi athu. Ayi. Pamene tilipo tipereke mtima wathu onse kwa mulungu. Ndikamayigwira ntchito ija ndizigwira kuti ineyo ndikuyigwira m'malo mwa Ambuye wanga Yesu Khristu amene adandiyitana. Tikatero ndi kuti tikupereka moyo wathu m'manja mwa Yesu Khristu monga anachitira Yakobe Mpostoli. Kenaka akutiphunzitsanso kuti ulemerero weniweni, kutchuka kwenikweni, kutamika kwenikweni sikumapezeka chifukwa cha kuchuluka kwa mphamvu zimene tili nazo. Kutamika kwenikweni, kutchuka kwenikweni, ulemerero weniweni, mphamvu zenizeni zimapezeka pamene titumikira anzathu. Yakobe anazindikira mochedwa izi m'moyo mwake. Amafuna atapeza mphamvu, atakhala pafupi ndi Ambuye Yesu. Koma anawuza kuti aliyense ofuna kukhala wamkulu pakati panupa akhale odzichepetsa, azitumikira, chitani monga anachitira Mwana wa Munthu. Only closeness to Christ ndimene ingatithandize kumvetsa izi ndi kuzindikira izi. Chifukwa choti ankakhala pafupi ndi Yesu Khristu, amayenda naye pang'ono ndi pang'ono, anayamba kuwapanga shape moyo wawo iyeyo ndi m'bale wake. Moti zinali zosadabwitsa kuti adawupereka moyo wake ndi kufera chifukwa chokhala pafupi ndi Yesu Khristu. Inu ndine nkutheka timafuna kutembenuka mtima, koma tidantalikira Yesu Khristu. As long as we are far from Christ, we are far from the kingdom of God. Ndimanena kuti mulungu ali ngati kubwalo la ndege. The closer we are with God, the closer we know the truth, how big a plane is. Ndinapereka chitsanzo kuti mwana wina atapita ku airport, asanapite ku airport ndege amayionera patali. Nde adamfunsa kuti kodi ndegeyi uganize ndi yayikulu bwanji? Nde poti amayionera patali, mwana uja adayankha kuti ndege yitu yufanana ndika kitchen kakwathu, so ka kitchen kakumudzi very small. Koma atakafika pa airport ndege chetatera ndi anamfunsanso ndege ndi yayikulu bwanji? Akuti ikuoneka ngati chisukulu chonse chije timaphunzirako chija. Pamene anali kutali ndi bwalo la ndege isanatere, the plane was just small. Koma ndege chetatera wayionera pafupi ndi pamene anazindikira kukula kwa ndege. So too with our God. As long as there is a distance between us and him, timaona ngati mulungu opanda mphamvu, timaona ngati mulungu ochepa, timaona ngati mulungu amene samakwaniritsa. Koma the closer we are to God, monga anachitira Yakobe kukhala naye pafupi, anayamba kumvetsetsa zinthu zimene kale amaziona ngati zopanda ntchito. Inu ndine kuti tione ukulu wa mulungu, we have to be closer to God. Muthengo umene tawerenga muli mwina zinthu ziwiri zimene titsendere nazo mawu athu a tsiku la lero. Poyambirira tikuona kuti Ambuye Yesu is dealing with real or actual things. Akubwera ndi mawu odzapempha zimene anawo akufuna maudindo ndi amayi awo a Salome. Amayi muli ndi mawu, Ambuye ndimati ana angawa wina akakhale kudzanja lamanja wina kudzanja lamanzere. Nde Ambuye Yesu akunena kuti akwayang'ana anyamata aja. Inu simukudziwa chimene mukupempha. Nthawi zina mmoyo uno timatekeseka ndi zinthu zimene they are not really the things to concentrate on. Ambuye Yesu anadziwa kuti ngakhala anawo abwera kudzera mwa amayi awo, it is not the wife, it is not the mother who is looking for these favors. Ndi anyamata awo nchifukwa anayang'ana iwo aja. Learn to deal with actual problems in life. Nthawi zina timatekeseka ndi zinthu zimene they are not actual things to deal with. Mwachitsanzo mwina munthu amaledzera, kumangolimbana mwina ukambisira mowa, kumphwanyira mabotolo, you are completely off target. Choyambirira chikhale kuti amamwa chifukwa chachani, amatukwana chifukwa chachani, amabwera pa khomo mochedwa chifukwa chachani. Mwana akubwera mochedwa pa khomo, kamuna ana amabwera pa khomo ati lero ndakhaulitsa ndakhomera agona panja, sadzasintha. Koma you have to know kuti amabwera mochedwa chifukwa chachani. Mwina pa khomo palibe mtendere, mwina ana amabwera mochedwa chifukwa kuti pa khomo palibe TV yoti azionerera, mwina palibe zakudya za madzulo zoti adye, amakadikiza kwa neba. Know your actual problems and deal with them. Ambuye sanati inu mayi mukupempha zimenezi, moti mwakambirana zimenezi. Koma mayi ndinodzikonda akunena kuti anyamata inu simukudziwa zimene mukupempha. Komabe mwa Salome kati nene kuti mwa anyamatawa potengera ndi mmene tingafune tinyamukire ndikusirira chinthu chimodzi. Ngati ndi mayiwa akuwatengera ana awo, ngakhale kupempha kwawo kopotokako akuwatengera kwa Yesu Khristu.
ngati ndanyamatawo amati tiyena amayi mutiperekeze, akuwatengera amayi awo koyenera kwa Yesu Khristu. Titha kupita kwa Yesu Khristu ndi zifukwa zopotoka ndi zifukwa zolakwika, koma iye uja amazichapa, iye uja amaziyeretsa, iye uja amazisandutsa kuti zikhale zabwino, tiyambe kuzimvetsa. Chachikulu kati igwe kati sagwe kati foke kati khale ndi mtima oyipa, tisatope kukhala pafupi ndi Yesu Khristu, adzatizindikiritsa zoona. Potsirizira akutionetsa kuti in all of us there is a desire to be great, there is a desire to be first, there is a desire to lead the parade, there is the desire to achieve a distinction. Tikuziona bwanji zimenezi? Akuti abale ena aja adapsera mtima anzawo. Timafuna ndidzifunse lero, inonso mudzifunse. Kodi zinthu zina zimene timadzudzula ena kuti amapanga, amene aja ndodzikonda, amene aja ndosinjirira, kamene kaja nkamatama, kodi sindimakhala ndikuloza mtima wanga omwe? Abale aja amadzudzula abale awo aja, anzawo aja, ophunzira anzawo aja, osati kuti iwo aja angopanga zolakwika zokhayi, koma amafunanso kuti zimene apempha iwo aja zikanakhalanso iwo zikanakhala zawo. Ndiye tikumbukire zija anachita Nathan kwa David. Ataona kuti uthengawo ndiupereka bwanji, onena kuti afumu ndinophangira, anawukutira mu parable. Afumu panali munthu wina amene anali ndi china chilichonse, koma anakalanda katonde ka munthu osauka. David ananena kuti, oh, that man is evil, that man is bad, amene uja afe basi. Nde pamene Nathan ananena kuti afumu munthu yoto ndinu, David nthawi imwe ananena kuti, oh, ndachimwa. Tikamaweruza ena ngati ophunzira ena aja, timakhala so harsh, koma tidziwe kuti mwina zimene timakambira ena, we could be the worst offenders. Tipemphe mwa uneneri wa Yakobe oyera, tikhale nayo metanoia, kutembenuka mtima ndi moyo wathu onse. Ena tikapita kuchivumbulo kokalapa timati lero ndinapita kapungula machimo, tisamapungule machimo, tizingochotseratu machimo. Chachiwiri, tikasankha kutumikira Ambuye, tipange za Ambuye ndi mtima onse. Yakobe oyera mutipempherere ife. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To